Anda yang mau hadiah rice cooker, blender, atau hadiah lainnya sampai dengan motor listrik? Ya, bisa kamu dapetin loh guys, karena Mitra 10 lagi ada promo belanja untung bonus hadiah. Kamu bisa pilih hadiahnya dengan minimum transaksi 25 juta rupiah. Periode promonya sampai dengan akhir Juli ya guys. Yuk yang lagi ada kebutuhan bahan bangunan ataupun perlengkapan rumah, bisa langsung ke Mitra 10 Garut ya. Pembayaran bisa pakai Indodana, Shopee Pay Later dan juga kredit flow. Jangan lupa datang ya. Mitra 10, selengkap itu.